Kwonka Mister Life Hello. Kabaka nonshemeza. Baby. Yes, darling. Oh, today is Valentine. Nkimanyi leero olunaku lw'abaagalana. Surprise. Mbu surprise. Mbu surprise. Surprise kiki eno? Kiraba agaaso kitunula ng'abafu. Ogenda kundeetera surprise y'ebimuli. Ondabira ddala nga ndi class y'ebimuli. Ondabira ddala mbu ndi mufu bamutadde wali bagenda kuteekako ebimuli ku coffin. Oba ondaba mbu ndi kinyonyamu mubisi. Hmm? Kirabika haza kikuruza omutwe nk'ekyozi. Kikuruza omutwe nk'ekyenyanja kyonka kiri aho kifiire omutwe nka sitoovu. Haza ngu nooyashama orikashamira obwo nanka n'okuzimu. Noompeereza ota buri ori class y'ebimuri mbwa we? Ebyokuheereza abakazi tokubimanya obu nokuza kumpeereza ebimuri kasasiro. Otaragaruka kuza kundeetera ngu nongira surprise z'ebimuri ngu aza aha kukyaro. Haza kuza kushwerwa mbwenu iwe okasherekyereza abaashwirwe nkagwa n'eky'amaizi. Nkagwa n'eky'amaizi nkasherekyereza eh noshusha oineyo puraani endiijo sweetheart. Nakushemererwa love. Webare kwija hati watandika surprise yo niyo egi egi niyo webare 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 omwojo wangye haza ninkukunda ninkukunda munonga bambi mbwenu ekirikututaanisa neeba eri rufu aga Ruhanga Kandi nyowe mbwenu ka ngambe amazima n'ebi naaningamba byona naaninzaana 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 webare naaninzaana No, no, no. Webare munonga happy valentine's day my love love you so much. Yes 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 turi Mbarara kandi enjura eriyo negwera kimwe Turi Ankole Media kandi nyine Kaburaza Areku nitubahereza twena turikubahisaho comedy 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 Valentine comedy eyakuruga owa comedian witu nyamurungi Mister Life Kabaka owa super comedy ningashi Mister Life Kabaka comedian super western Uganda Za Ankole Media subscribinga Katukuteere international God bless. Ekantama, ekantama. Mbwenu eriyo n'embwa yenyini nereeba ahu omukira ekamoka. Ii, aa omushaija akantama wangi, akantama ogwo omuntu akantamira kimwe. Mbwenu aha burungi nyowe mbwenu mbwenu noomanya omugira omuntu ataine bwengye omu mutwe, just akuruza omutwe nk'emare. Ekyo ni nk'ekya watermelon just kiri aho mbwenu n'ekiwumugani naagira ngu nikiwulenge kiri aho. Ii. Wangi mbwenu omushaija akantama n'okumureeba gumwe neebirizo nk'omu mpare ayiiya mbwenu nyaburungi nka hati mukama ku nanyamba na natunga oku nakubaasa kumwihaho nimwihaho. N'okutuura n'omuntu omunju kwonka orikuba oine ekintu kiri aho nink'eki kiriya kiriya eki barikuteeka omu bihimba nogira ngu wabwesha ezo zenyine ezo ezi barikuteeka omu bihimba mbwenu niwe ogwo omushaija ou nyine. Mbwenu nk'okumugamba nawe agamba ebintu mpurira niinyenda kugarura ebi naarya byona. Mbwenu nankora kubi, nankora kubi nandwaza obwongo ku nkuhurira mbwenu weena mpurira niinyenda kukaba, mpurira niinyenda kukabira kimwe mbwenu mbwenu tinkumanya tinkumanya reka ngye mugirire puraani. Kare bambi see you, kare bye noija kwija tureebe eky'okukora.